Ricardo Giao, Angel and Ines Gosum, Rivera and Cuenco family, Jacqueline Edward and family, Edber Khalid, Muhammad Por, Edwin and Veronica Celso, Ade and Rhea Celso, Erwin and Nora Celso, Elvin and Joy Celso, Jose and Yolanda Yusi, Kevin, Maria Angela, and Lord Ken Dayala, Ronnie Gatus, Leonora Paharit, Jose Ocampo, Eduardo and Rosario Gilas, Nina Ley Gonzalez, Almario and Sikat family, Cristina Aguilar Garcia, Rosie Yumul, Jason Reyes, Reggie Calma, Jeffrey and Jonan Reyes, Lorna Giao, Justin Baste, Gueco David Ocampo, Sotomango, De Vera Castro Salas, and Sanchez family. Birthday ng Santiago Gosum, Michael Capati, Kay Bitog, Remedios Aguilar, Winnie Nuestro, Meli Soriano, Romeo Salcedo. Para karing makasubaling kayaduanan, Dipat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Aryan Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jenaline Bundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Hazel and AJ Valentino, Joseph Emilio and Ethan Di Giacomo, Mike Melody Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Binus, Rizaline Binus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie Charmaine Ronilo, Jennifer Rain Jasper Conrado Bisda, Cecilia Cruz, James Benedict Layog, Betty Ong, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Pablo and Leonor Ignacio, Leo and Chris Chicharing, Rowena Passion, Willie and Irene Castro, Christian and Jeneline Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Junsen Fall and John Patrick Passion, Joshua Ignacio, Arcel and Shangri-La Gilas, Franceline Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, J.C. Bon and Mylene Bitog, Alfredo Cayanan Jr., John Alfred, Aliana Marie, Anika May, April Cayanan, Jeronimo Gatos Jr., Michelle Ann and Mark Henner Paharit, Arturo Torres Jr., Chit and Robin Angeles, Ocampos Ban 46, Randy Cayanan, Cheryl Marie Evaristo, Emilia Soliman, Alvin Layson. Paraking Malagwang Kapaldanan, Di Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Josie Inco, Ines Gosum, Rina Cayanan, Romana Ocampo, Ernie Echage, Lilibet Ocampo, Gloria Roman, Terry Davis, Teresita Colala, Paul Castro, Reyes Magtoto, King and Hyra Magtoto, Marcos Sunglao, Jennifer Bisda. Paraking Kapayapan ding Kaladwadi, Angel Amparo, Felicidad Melanio, Paulino, Patricia, Among Osegiao, Dr. Bienvenido Antonio, Florentino, Loretta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalla, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Benedicto Arsenia, Jerry Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Epifanio, Maria, Rafi, Bisda, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Luis Corazon, Emmanuel, Cirilo Cuenco, Colombina, Caleb Lorenzo, Nicolas Iluminada, Gliceria, Fresi Corazon, Andrea, Francisco Perfecto, Elena, Benita Pacifico, Alice, Jerry, Elena, Reynaldo, Alfredo, Teresita Saturnino, Maximo, Wilmar Genaro,
Encarnacion Jose Lopez, Fortunata Jose Gasa Maria, Jesus Gloria Valentino Aime Marisa, Cristina Vivencia Jolica, Serapin Rosalinda Victoria Marcelo, Mirna Pablo Justin Ernie and Jimmy, Miguel Maria Juliana Mariano Escolastica, Jesus Emerenciana, Jose Apolonia, Among Damaso Inco, Claudia Corazon Leonardo, Eustaquio Felicitas, Ulian Catalino, Lydia Ruben Alfonso, Joel Guanlao Lazara Rivera, Virgilio Marina Alfonso Giao, Vicente Bitog Santiago Consolacion, Irene Vicente Bitog Mateo Maria, Segunda Isidoro Pablo Valencia, Esteria Francisco Nicasio Roberto Maria, Lydia Alfredo Barbara Maria Benji, Aldrin Jose Sr. and Jr., Esong Meren Endong Simang Ilong Maria, Encarnacion Macario Cleope Jose Amable, Antonio Benancia, Peter Willie Marianito, Victoriano Malig Sr. and Jr., Fortunata Malig, 9 days ng Lisa Malig, at karing magdang kaladwaking purgatorio, lalong-lalo na karatang alanang makaganaka karela.
yang binyag at espiritu. Para sa Maria, sambantayain Ginoo. Para sa Maria, sambantayain Ginoo. King lagyuning ipa poning anak ang poning banal ay espiritu. Amen. Ing Ginoo manatili kaya kayo. At keka antimorin. Maya pagat panapon po kaya katamungan. Maya pagat panapon mo naman po. Si talangan po ring kaya katang kasalanan, maniga po tamo kim pakalulo na ring nga pong Ginoo, ban matampang talang tanggapan ring banal a misteryo. Itamungan po magkumpisal ko. King Diyos, sa mayapayan totoo,
at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nitay panigapuko, kan Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kaya kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko, kin Diyos aginuta mo. Ing Diyos sa mayupayan tuto, pakalulwa na katamo, at kimpangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana kimbie alananga. Amen. Upakalulu, inupakalulu, Kristo. Upakalulu, inupakalulu, Gloria in excelsis Deo. Ikayaking Diyos, akatas-katasan, ating yatubakayaman, karing taong kayang kalukuran. Ikayaking Diyos, akatas-katasan, ating yatubakayaman, karing taong kayang kalukuran. Susumanda ka, paligayan ka, salamatan na kapaulining marahul, muling ahaya. Ginong Diyos sa aring banwa, Diyos ipang mayupayan. Ginong Diyos, Cordero ng Diyos, anak na Higma. Ligayang Diyos, nakatas-katasan, at iyan lupakayaman, karing taong kayang kalukuran. Ikong nilalako, karing kasalanan niyan mo, Pakaluluan, pakaluluan mo kami. Ikang nilalako, karing kasalanan niyato, tanggapan mo ipanalangin. Ikang makalupot, wanananingip ka, pakaluluan mo kami. Muling ikang bukod kabanal-banalan, ikang bukod binu at kakatas-katasan, Yesu Cristo. Ang Espiritong Banal, iligaya naning Diyos ito. Amen. Ligaya ng Diyos, akatas-katasan, ating yatubakayaman, karing taong kayang kalukuran. Manalangin tamo. O Diyos ding sabla, king malambat ng panahon, pinili me ing balayan Israel, ban ipakilala ni ing lagyo mo karing sablang bansa. Ing anak mong Yesu Kristo, pepalino na king ing kapatawaran at biye, ila ring kayablasan ding sablang sasal pantaya keya.
Gawan ming metong alugal ning tune pamitad mo ingke kang iglesia para ka rin sablang magdulap keka. Banding hanggang sa gabal at sabat, milakola at ingpibanjanda ring sablang bansa at kultura, ibulalagdala ring libong lupa ning lugod ape pakit mo kaya kami, itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pamamasang ibot, king libro ning propeta Isayas. Nga na ning Ginoo karing taong pinili na, e nalumwat iligtas da kayo, inyadaptan nyo itang mayap at matulid. At sasabihan na ning Ginoo karetang taong dayuan ameging dake ning balen, a pinili na amalugod at susuyo kayo, ampong mangiling kingaldaw ning sabat. Ampon tapat tutupad king kaya ang kasunduan. Idalara kayo king Sion, king banal kong bundok. Dinanda kayong tula, king kanakong bale, pipanalanginan, at tanggapan ko loring ayn sakripisyong darawon yu, king kanakong altar. Mayaw siyang bale, pipanalanginan, ing templo ko, para karing sablang tao. Ing amano ning Ginoo. Salamat kin Diyos. lang ikaginuing purianda sablang bansa busta lang ikaginuing purianda sablang bansa busta lang ikaginuing purianda sablang bansa busta lang ikaginuing purianda. O Diyos, lunusan mo kami at bendisyonan. Aslagan mo kesa king lupa mong malang. Paning meto sikluban, apalunay ke kang kapurian. Ating pagkalob ng kaligtasan. Sablang bansa, busta lang, ikaginuing purianda. Sablang bansa, busta lang, ikaginuing purianda. Bustan mo lang bansa tumula at talit masaya. Uli nga lang pa mga biran, inglukang kaya tulan. Karing sablang balayan, at kekalang patnubayan. Sablang bansa, busta lang, ikaginuing purianda. Sablang bansa, busta lang, ikaginuing purianda. Ikasanaing purianing meto sikluban. Panwana nakatamu nganing Diyan. Kanwana nakatamu nganing Diyos.
Pamamasang ibat, king sulat ng San Pablo, karing tao, Roma. Ikayong pagano, o iniing asabi ko ke kayo. Mi padala ko karing pagano, anting karelang apostol, at ipagmaragol ko, ing kasaywan ko ke kayo. Mekad king kapamilatanan niti, ding kanakong sariling kalahi, a pangalalwan da kayo, tungkol king lingap ko ke kayo, at king paralan ayan, mariari ko lang iligtas, ding aliwa karelo. Nung kanitang ding kalahi ko, mi sakwilo, ingyato naman, mi lapit yo king Diyos. Pota kayang matanggap lang pasibayok keyo, nano ing maging bunga no, niti? Alang aliwa, nune ing pangasablirabye, ring taong meteno. Uling ebyasang manaliwa isip ing Diyos, tungkol karing kayang pipilinan at panwanan. Tungkol naman kaya kayong pagano, kanitang minuno kayo maminto king Diyos. Dapat ngeni, tinggap yu ing lunos na ning Diyos, ulining era pamaminto ring Hudyo. Makanyan mo naman, uli na ning lunos, ake kayong tinggap, ding Hudyo ngeni, lamaminto king Diyos, ban ila naman malyari rang kamtan ing lunos na. Uling pepobren na lang may ngabihag ning Diyos, ding sablang tao, king karelang kapanyalang sangan, ban malyari ng ipakit karelo, ing keyang lunos. Ing amano ning Ginoo. Salamat kin Diyos. Jesus penaral ne ing maya pabalita tungkol king kayaryaning banwa at pepakayap nala naman ding tao king miyaya liwarang sakit at kapanamdaman. Ing Ginoo manatiliya kay kayo. At keka antimurin. Pamamasa kim maya pabalita agpangkang San Mateo. Ligaya keka o Ginoo. Likwan ng Jesus ing Genesaret at mintaya king sasakupan daring syudad ning Tiro at Sidon. Ing metong akananeyang manoknangan king lugar layta, linapit ya kaya at nganang dinalong, makamal agino, anak ng David, malunos ka po kanako, alipina ng demonyo ing anak kong babay, masakit yang toto daralanan. Dapot bitas ang peki batan Jesus, linapit laring kayang alagad, at peki sabi ra kaya, palakwan yun nakatamo patugutan tutukyan, at tutuyang masigla. Kanita nga ng meki bat Jesus, mituburan ko bukod mo karing tupa ng melili ning Israel. Panamdam na kanita ning Kananeya, linapit yat siniklod king arapan ng Jesus. Saupan nyo na ko sapo, Ginoo, nga nang may kisabing mayap. Dapot may kibatiya, Jesus, mayap, ingkwanan, impamangan, ding anak, at iyugse, karing aso. Tutupo ita, Ginoo, nga nang may kibat ning babay,
Dapot ang yang ding aso, makapangano man king mugmug, ang mga yugseking lamesa da ring karelang amo. Kanita nga ng meki batesus, babaye, katibe mo kasalpantayanan, matupad ingke kang aduan. Kanita mo rin, kinayapya ing anak ning Kananeya. Kaluguran kong kapatading maya pabalita ning Ginoo. Kapuryan ke ka, O Kristo. Maya pa katpanapon po kaya katamungan atin tamong kasebyan, try and try until you you succeed. Try and try until you succeed. And there is no easy road to success. Ang yang pong rembalo tamong peka successful na kimbye, agyudang sabihan na ala naman overnight success. There will always be failures and mistakes. It's either you give up or you continue to try. In megimbento po karening sulu, Thomas Alva Edison, bayuno po ay imbento rin 10,000 times of mistakes and failures. Bayune alika ing sulungayan. Beethoven, ing meglika kare mga biyasa ampong mga lagong piyesa, potang daramdaman tala, ngara po kaya anyang anakya, alaya kanun talento, king musika. Pero ngeni, pakiramdaman tala. Imani Pacquiao, bayo ya maging famous boxer, linubya pa kareng miyaliwang obra. Migtindaya, megobrayang construction worker. There will always be failures. Magkasakit ka. And so it seems that success has a very important ingredient. Nanuya po, mistakes and failures. Oy ni po, ing dimdam tamo, king ibanghelyo tamo, ngening aldo. Ing metong ababaying desperada. Balo na po king sarili ng maragulim pa magkamali na king pamibebe na lalong-lalo na king kasalpantayanan. Anya, bisayang magbayo. Lawen niya po ing sinabi na nga na makamal aginong anak ng David, malunos na ko po kanako, desperada, makanano tamo nga sabi, uling ini babae nga ini, metong yang Kananeyang tao, aliwaya paniwalan agino kimbyena, aliwaya kasalpantayanan, and here she comes, amending her life, sa salesya na imbyena, addressing Jesus, not only the Son of David, but Jesus, the Son of God, Ginoo, Jesus as the Lord. Pansin ko mo po, potang ikatamo maging desperado o desperada tanakimbye, manaliwata mo agad-agad. Ewari, potang ating minobyo, minobya, mi jowa, mi tao, mi kawanila, bisayang makipagbalikan ni metong desperado o desperadaya, agad-agad akit mo kaya ing pamanaliwa. Change. Pakanyan mo naman po ang ating tamong pamangailangan kimbye. Ing metong nga tao, mapangadi, palasimba, kakit me si Claudia, alam patugot mga diya kingapong Ginoo. Desperation change us. And it may change us for the better or for worse. Potang desperada kang kumayap,
wari po ning minsan, rengaliwa, mumuntalaking albularyo. Rengaliwa po ang desperado na lang kumwalta, ninong panaliganda at puntalanda, reng fungsoy. Potang desperado na ka, miyaliwa na. O bakit napansinan ko po, ning minsan, when we are desperate, manaliwata naman kasalpantayanan king bieng. Aldo ning minsan, mamasakan dyaryo, imbis na manalangin, ring zodiac signs, ring babasan tamo. Nung nano, ingipalad, daring zodiac signs. Piyalo-yalo tana ing kapaniwalan tamo kimbye. At sabyan da pa ring aliwa among ala naman mawala nung paniwalan ko ring miyaliwang swerte kimbye. Wala naman mawawala sa akin. Ingkutang, ala po ba talagang mawawala? Ba mawawala ing kasalpantayanan tamo, kingapong Ginoo? Naiya mo maging sapat na inge gana-gana? Ala po bang marok, potang munta kakintindahan, akit me itang pusa, gagalo-galo yagamat, akit mo retang makasabit, akule maluto, potang muli kakimbale, at chula, ring miyaliwang Ginoo, at suwi Buddha, at suwi Vishnu, at sula ring aliwaliwa. O hindi na mo po ing pigunaman tamo. Makanano ta talaga kalalam kasalpantayanan kingapong Ginoo. Makanano mo nga sabing malalam niya yung kekang kasalpantayanan nung iya mo sapat na at alanan panintunan pa. Kaya mo maging sapat na. O hindi po imeging malino king babaying kananeya. Balo na king sarili ng megkamaliya, king kasalpantayanan na. Balo ng ating kulang. Ating makakapno mo alang aliwano ni Jesus. Alaning penintunan pa no ni Jesus. Ang yang pangsabyan da rin disipulo na palakwan nyo ne po. Uling patugot. Sasalabat yamo. Kelakwan. Hanggat ni babiyeng Jesus nung nano maningadwan ko, magmakalunos ko, ang diyang itabi dako, ang diyang pangsabyanan dakong balamong meto kong aso. Ulang diyang aso ko mo, ang diyang mugmug mo, apapangan ko karing grasyang mananakbag. Ang diyang aso ko mo. Basta tatin mong manakbag agrasya, pulutan ko. At uli na niti, kimpa manaliwa na mi pagkalub, ingadwan na ning babae. Jesus was impressed by the woman's faith. It is true. When we ask, you will receive. Seek, and you will find. Knock, and the door will be open to you. Nang minsan po, kailangan tayo mong kalampagan ing pasbol na ni nga pong Ginoo. Nang minsan, kailangan tanang maging makapalalo pa. Potang atin tamong ngaduan ki nga pong Ginoo. Makapal ang mukha. Ang diyang pangluntotan ng makarine. Uling malambat mo rin paninasan kimbiye, balo mong ining makakayap kimbiye mo. Paniwalan ko, nung para kaya, ibiyene rin ni nga pong Ginoo. If you want to be successful in life, be persistent like this woman. Maralas, ita mo rin po ingating kasalanan o ba't ela mabibye ring adwan tamo kingapong Ginoo. Bakit? Uling kulang tamo tiyaga at mamaligwatam. May ngariya mo pong vending machine
king soft drinks. Potang mignakbag kang bariya, agad-agad lulwal yung soft drinks. Inga pong ginuin naman po pa kanita, may nalangin kang ini, daratang ning agad-agad. Maralas ali, in Diyos, at inyang sariling oras, ae makataguma king orasan tamo. In Diyos, at inyang sariling oras, maralas, makatugma king orasan tamo. Anya ka rin anyawaran tamo king apong Gino, ngening aldo ngeni, kulitan taya po. Manalangin tamong alam patugot. Kapalanta naman ing lupa tamo. Kapalanta. Alantok ng ama na langit. Sigurado ko po king katataw yan, o inimuri ning pakibat na ning apong Gino ka rin panalangin tamo, kalupa ning pakibat na king babae. Nga na, katibe mo kasalpantayanan. Katibe mo kasalpantayanan, matupad ingke kang adwan. Don't lose your faith in God. Try and try until you succeed forever and ever. Amen. Talakad tampo at ipasyag tayong kaya katamong kasalpantayanan. Sasalpantaya ko. King Diyos, ibang mayupayang tuto, linalang king banwat yato, at kang Yeso Kristo ang anak ng bugto nga ginuta mo. Pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Maria Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mipako king krus mete at mikutkut, tinipaya karing mete, king katlungaldo sinubliyang mebye, pepay tasya banwa makaluklukwa naning Diyos, ibang mayupayang tuto. Ibat ka rin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabye ampon me nga mate. Sasalpantaya ko king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisa makding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasublira mieding mete, at king bie alanganga. Amen. Manalangin tamo kin Diyos sa kekatangib pa, amibuklat king kayang puso at pibale-bale, karing sablang magdulap kaya, nga tamong manalangin, Gino, pakiramdaman me ing kekang balayan. Gino, pakiramdaman me ing kekang balayan. Baning Santa Iglesia, maging malingap yaking biye at pamangailangan. Ning yato ngening kasalukuyan at atuklasan na laking kayang inspirasyon, dingdalan pa inturo king kapanaligan. Kristiyano, manalangin taking Gino. Gino, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban ikalugal king makalaganap ay iglesia para king kultural ng pibandyan ning balang bansa at para king pamipasyag king metong mut parehong kasalpantayanan king mayayaliwang lengguwahe at forma ning pamipayag. Manalangin taking Gino. Gino, pakiramdaman me ing kekang balayan. Banding Hudyo, ing minunang balayan na inawas ning Diyos, akit dang matupad ing karelang kapanayan at misa na aldo at tuklasan de Kristo anting karelang talapagligtas. Manalangin taking Gino. Gino, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban abok lat tala ring kekatang pusot pibale-bale karing masakit tanggapan. Ding dayuan takas ding alang kapantunan at kalulo. Biktima ning kalibakan at pamipasakit. Bangawan tamo ing kekatangagyo ban iyabe tala king makatao at mga Kristiyanong kapamisanan. Panalangin taking Gino. Gino, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban itangang ta tsukeni mikamasabal tamo namang karing alangketi uling miwale laking Santa Iglesia banding kekatang biye ipahayag de Kristo karela. Ipanalangin taking Gino. Gino, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ngini po king katahimikan at wantamo ing sarili tamo king apong Gino.
O Diyos sa ipami, emo sana paintulutan kapilan man ing maging metong keng makabukod at makagyo na keng sariling grupo, nune bagkus gawan mo keng metong atune komunidad ang makabuklat karing sablang tao at king sablang pamangailangan, alang-alang kang Kristong ginumi manggaman king alananga. Amen. Manalangin kayo kapatad, banding kay katamon daw, matanggap la arapanin Diyos, ikpang mayupayan totoo. Tanggapanin sa aning Ginoy, tindaon karing gamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamang ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos sa ipami, iyapag me ing dulang ning kaya kang anak para karing anggang bisang makisulo, para karing banal at para karing palpikasala, para karing kalulu at ding mabandi. Ibiyeme kaya kami inganak mong Yesu Kristo, mabiyasa kesa na kayang munye karing sablang manyawad pamangan at lugod.
dimut amugmug o mitagan, nune ing pamangan ning kekeng sarili. Antimo ing darapta na keti ke kaming Jesus, ay anak mo at ginumi manggaman king alananga. Amen. Ing Ginoo manatili kaya kayo. At keka antimore. Yat nayo rin pusuyo. Makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo a Dios tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat at matulid ing pasalamatan da kamparati at numan ka rin o ipa. Diyos kingalanganga at lubos mayupaya. Inyang mi kasalala ring kekang anak at mi parayo king siping mo, binalik mong pasibayo keka kapamilatan ning daya ning anak mong mapaminto at ning upaya ning banal mong espiritu. Tinipon mo ring kekang anak king kekang Santa Iglesia ban maging metong lamo iba. Antimo no makanano kayong metong ika imbugtong mong anak at ing banal ay espiritu. Ulinita, kambering sa blangkoro ring anghel karimbanwa, daralit ming keka ligaya, layon makyabe kami nga lantok ng dangpamamya kapurian keka at ngamingang kakanta. Dalban ay ginuwa Diyos ang mayupaya, ipno'y banwa ating labuat king kekang ligaya. Dalban ay ginuwa Diyos ang mayupaya, ipno'y banwa ating labuat king kekang ligaya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Bandal-bandal ginuwa Diyos ang mayapaya, itning banwa ating labuan king kekang ligaya. Bandal-bandal ginuwa Diyos ang mayapaya, itning banwa ating labuan king kekang ligaya. Tunay kapin banaloy pa, ikay panibatan ning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king espiritu mo, ban para kaya kami, mapalyari lang katawan, ang pondaya ning ginuming Jesu-Kristo. Bayo yami dawon ko sang lubkim pamaylasan at kamatayan, kinwaning tinape. At pepasalamat siya keka, piraso ne at binyene karing kayang disipulo at ngana, kuanan niya iti ikongan at kananye, itiing kanakong katawan, ami dawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay batning apunan kinwana ing kalis. Pasibayang pe pasalamat kaya ka. Dinwang ne ing kalis karing kayang disipulo at ngana. Kuanan niya iti ikongan at minum kayo kaniti. Iti ing kalis ning kanakundaya. Ing daya ning bayo at alanganggang tipan. Ami bubu para kaya kayo at para karing sabla. Banketa, mi patawaran laring kasalanan. Daptan nyo iti, king pamigagana kayo kanako.
pasyag tayo ing misteryo ning kasalpantayanan. Cristo Medeo, di Cristo sinubli ang bebye, di Cristo datang wakas ning panahon, di wakas ning Inyang gaganakan mi o ipa ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo, darawon mi ake kay ting tinapin ning biye at ing kalis ting kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, impepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kami nga sana misulusulo king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami nganting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king metoyato, ban miganap e kalugod kambe ng Francisco ing kaya kaming Papa, e Florentino ing kaya kaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari, diakono, at ring sablat tinipon mo kaniting kabengyan. Ganakan mula naman, ding kapatad ming pepay nawan at manin na subling niye, at ding sablang mayango na biye. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan, pakaluluan mo kamingan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit kimbi alananga, ban kayabe ng Maria ing Birhen indunin Diyos, kayabe ng Apostol, ding sablang santo lalong-lalo na San Agustin, at inupad king malmong kaburyan king kakabaning panahon, apuryan dakata paligayan king kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena ampon keya, o Diyos sig pangmayupayan tuto, kagumning banal ay Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alananga. Anting mikakapatad kang Kristo, manalangin tamo po, karengamanon tiro na kaya katamo ning Ginoo. Ikabos mo kami, o Ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan kim panahon mi,
ban king kasaupaning kaya kang pakalulo, parati kay mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kang beni maligayang kapanaligan, kimpanyatang ng Jesukristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kaing kayaryan at ing kayapayan at ing ligaya, manggaman king ngalanganga. O ginuming Jesucristo, as sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mula saan nababalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalpantayanan ng kaya kang iglesia, at pamayapan me ang ponbilugan at pangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa nakapilanman kaya kayo. At kaya ka antimurin. Ipakita po ngayon, may kakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po, kaya katamungan. Meron Diyos, ikang nilanak ko, karing kasalanan iyan, iyan mo. Pakalulwan, pakalulwan, pakalulwan mo kami. Meron Diyos, ikang nilanak ko, karing kasalanan iyan, iyan mo. Pakalulwan, pakalulwan, pakalulwan mo kami. Ning Diyos, ikang nilanak ko, karing kasalanan iyan, iyan mo. Ibigay mo kay kami kapayapan, ibigay mo kay kami kapayapan, ibigay mo kay kami kapayapan, ibigay mo kay kami kapayapan. Nyo'y kordero ng Diyos, nyo'y milalako king kasalanan ng yato, mapalad tamong mayawos king ngapunan ning kordero. Gino, e kung matampang tanggap kaya ka, dapat yagkas may nga mana mo, kumayap na ako. Magnificat, magnificat.
Manalangin tamo. O Diyos ning pakalulo, kapamilatan niting sakramento, pakisan metong mo kami kang Kristo, kapamilatan ning lalo min pamakiwangis kaya, ketiking yato, apakyabutan mi naman sanang makirake king ligaya na karimbanwa, anong nuya mabibiyat mag-ari, manggaman king alananga. Amen. Ing Ginoo manatiliya kay kayo, At kay kaantimurin. at bendisyonan na kayo ning Dios sa mayupayan tuto, kilagyo ning ipa, poring anak, amponing banal ay Espiritu. Amen. Ing misa mi dawon ne, ume kayo king kapayapan. King Dios. Maya pabengi po kay katamongan. Lukluk tapo sagli, atin pong announcement. Luklota po kalusali. Maya pabengi po, ngayon pong third Sunday, atin tamo pong special collection, King St. John Mary Vianney Collections, remitted to Episcopal Commission on Clergy and for other parish needs. Ay ni na rin po yung updated Saturday and Sunday Mass tamo po, King Mabilog a Parokya, kaya bearing bisitas. Saturday, Pisamban, 5 o'clock p.m., Sitio BDR, 5 o'clock p.m., Santa Ines, 6:30 p.m., Villa Santiago, 6:30 p.m., Sunday, Pisamban, 6 o'clock a.m., Santa Ursula, 6:30 a.m., San Juan Nepo, 7:30 a.m., San Juan Bautista, 8 o'clock a.m., Pisamban, 9 o'clock a.m., Binyag, 11 o'clock a.m., San Miguel, 5 o'clock p.m., Pisamban, 5:30 p.m. Salamat po. Okay na po. Talakat tampas bayo, at ikantatane po ing kakatamong recessional song. Maya pabengi pong pasibayo at mimingat kayo king pamanuliyo.